Lo que vamos a hacer en este momento es que vamos a agarrar acá en esta funda tenemos una serie de peticiones que la vamos a quemar en esta hora en el nombre de Jesús. Y nosotros sabemos y estamos seguros de que Dios va a contestar y que el ángel que descendía a llevar la petición al cielo, aleluya, ha descendido a este lugar para llevarse esta también y que van a ser contestadas en el nombre de Jesús. amén. Y en el nombre de Jesús nosotros declaramos que así mismo se quemen, así mismo el humo va a subir a la gracia de Dios y estas peticiones van a ser acogidas y contestadas por el Rey de la Gloria. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús de Nazaret, recibe esta petición de Dios y contéstala. Ahí están. Aleluya. Miren, ahí están. Ahí están. Mira, ahí se están quemando. Por aquí que se ve, varón. Mira, mira, en el nombre de Jesús, esas peticiones son recibidas por Dios en el cielo. Wow. Aleluya. Wow. Dios mío. Nombre de Jesús. Gloria a Dios. Aleluya. Padre, recibe, son tuyas. En el nombre de Jesús de Nazaret, las peticiones son y serán contestadas. En el nombre de Jesús. Ahí está. Wow, Pedro, por aquí Pedro, y tú. Wow, ahí están, ahí están. Ahí están, ahí están. Mira cómo arde. Varón, pero ese video. Mira cómo arde. Dios mío. Mira cómo arde en el nombre de Jesús. Luego que se echó las peticiones, el fuego arde. El fuego arde en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Aleluya. En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Jesús de Nazaret. Aleluya. Las peticiones, ministros del Dios Santo, ya están contestadas por el Dios de los cielos. Mira. Mira eso. Dios santo. Mira eso. Mira eso, mira eso. Gloria a Dios. Wow, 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 wow. Gloria a Jesús. Wow, ven aquí ahora, ven aquí. Recibe todo. Wow. Tú vas a ver cuando mira. Esto no es más La que llama de Jehová. Misha. Gloria. Enazo, arabacarabashaba. Dios mío. Padre, en este momento, Dios mío, Gloria a hemos Dios, recibido, Dios en el mío, nombre poderoso tu de respuesta en esta hora y sabemos que tú has agarrado estas peticiones, Dios, y las has contestado. En el nombre de Jesús de Nazaret, estas peticiones han sido quemadas en el fuego y hemos sabido de parte de Dios que han sido recibidas y que cada una de las personas que dio su petición para en este monte, en esta montaña, que fuese quemada en este fuego, va a ser en el nombre de Yeshua contestada por el poder de la palabra de Dios. Y como en el video ustedes van a ser testigos, llega un momento en que la candela simboliza no más que la llama de Dios. Aleluya. Cuando arden incesantemente, el power de Dios, el poder de Dios, la manifestación de su gloria. Esa es la candela consumidora que se ha metido en esa fogata. Dios
todavía responde. Aleluya. Ya. Aleluya.